A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, maaih haaix nyungc za'eix dongh mbuo haih biux mengh gorngv mbuo a'hneiv fai mbuo hnamv mienh nyei jauv-louc. Mv baac dangh mbuo manc gorngv taux naaiv, mbuo beiv dangh naaiv nyei mienh waac. Mbuo mienh waac se mbuo gorngv taux waac-beiv nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv, mbuo muoz-doic daaih nziaauc fai mingh lorz muoz-doic fai a'nziaauc doic mingh lorz doic, se gorngv mbuo mingh dangh hnangv mbuo mv yiem lauh, ninh mbuo naaic gaax mbuo, meih daaih zorqv douz, meih nyei biauv mv maaih douz fai? Meih daaih zorqv dangh douz hnangv. Zorqv douz mv joux waac se bun cing gorngv siepv nyei, dangh hnangv, mv lauh. Liuz nor, hnangv nor, weic zuqc mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mienh se gorngv haih buonc mienh maaih douz-gorn maaih douz nyei, mbuo pai biaaix daaih mingh diemv douz liuz, wuov diemv zieqc mbuo zuqc gaanv jienv nzuonx biauv mingh buov douz zouv lai-hnaangx zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor, mbuo mienh gorngv ninh daaih zorqv dangh douz, ninh zorqv douz bun cing gorngv dauh se taux dangh hnangv mingh mi'aqv wuov nyungc oc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac-beiv gorngv zorqv douz mv joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux sen mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Yesu ninh mingh taux yienc Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor hiuv duqv fai biux mengh hnamv mienh nyei za'eix. Nyungc baav mbuo maiv zuqc gorngv mbuo hiuv nyei. Hnangv jangx mienh maaih deix buatc ninh tauv qiex kuonx nyei, hungh hungh hae hae nyei, mbuo hiuv nyei naaic ninh mbuo yangh jauv kouv. Fai mbuo buatc ninh mbuo hanc mbiuqv mbiuqv nyei, ziangh sin ndorn nzengc, mbuo ziouc hiuv gorngv naaic ninh yuoqv, ninh zoux gong daaih ninh yuoqv, ninh cuotv hanc. Fai maaih deix ziangh hoc ga'sie mbui, gortc gortc nyei, mbuo ziouc hiuv dauh mienh hnyouv sie nyei saah. Mbuo mienh mbuo mangc duqv cuotv nyei, maaih deix mbuo buatc ninh hmien nyauv nyauv aqv, kouv kouv aqv, mbuo mangc daaih daaih ninh maiv nangc sorngx, maiv nangc kuh yiem, maiv nangc sorng-leic wuov nyungc wuov. Fai dauh baav mienh, mbuo yietv mangc buatc ninh m'zing siqv nyei ndorpv ndorpv wuov, mbuo ziouc hiuv aqv. Wuov dauh mienh daaih ninh nyiemv, kuv jangv nyiemv baac mv gaengh lauh, ninh m'zing zungv omx mv gaengh longx. Mbuo buatc ninh hmien hmuangv hmuangx nyei, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, mv laanh mienh daaih maaih haaix nyungc jauv bun ninh guaax hnyouv, bun ninh nzauh. Mienh nyei hmien njang, mbuo yaac mangc duqv hiuv gorngv daaih ninh nyei hnyouv maaih njien-youh fai ninh haiz liuz haaix nyungc waac ninh hnyouv kuh yiem. Mbuo mienh nyei waac nzunc baav mbuo mv zuqc gorngv cuotv daaih, mv baac mbuo mangc mbuo ziouc hiuv aqv. Hnangv ih zanc maaih ziex nyungc fangx janx zoux daaih, hietv ndau jauv-hlen lo haaix fai hietv ndau ndie-sai biauv fai, fai hietv ndau ninh mbuo zoux gong nyei dorngx fai ninh mbuo zoux ziangx m'jangc nyei fangx, m'sieqv nyei fangx, mbuo ziouc hiuv jaiv buoz dorngx, m'sieqv nyei mv bung, m'jangc nyei mv bung. Naaiv se benx ndau waac mbuo yietv mangc mbuo ziouc hiuv mi'aqv. Fai maaih deix ninh mbuo zoux ziangx fangx bun mienh zueiz jienv don, hiuv duqv gorngv naaiv se bun ndau waac maiv haih souv maiv haih ngamv nyei mienh mingh zueiz naaic jaiv buoz. Fai aengx maaih ziex nyungc ninh mbuo nqaapv jienv fangx, ziux fangx, aamx fangx an jienv wuov, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se mv bun mbuo buov in mbiaatc nyei dorngx. Naaiv se benx yietc nyungc waac mv baac se mv gorngv cuotv, mbuo yietv mangc mbuo ziouc hiuv aqv. Mbuo koi cie nyei mienh, mbuo taux ninh mbuo nyei jauv-caax nyei ziangh hoc, mbuo buatc douz siqv, douz maeng, douz yangh, mbuo hiuv nyei. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh yie buatc siqv ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se benx gamh nziex nyei sic, hniev nyei jauv, mv zeiz jiuv a'nziaauc. Hiuv duqv gorngv buatc yangh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv ninh mbuo jaa-ndaangc donv jienv mbuo ndaangc aqv. Gorngv benx maeng, mbuo ziouc hiuv mi'aqv gorngv, o, maeng se duqv, jiex duqv, mingh duqv. Hnangv naaic naaiv ziex nzunc mbuo yietv mangc setv, mbuo hiuv nyei gorngv naaiv ninh gorngv haaix nyungc jauv. Mangc mienh nyei hmien, mbuo ziouc cai duqv cuotv ninh hnyouv hnamv nyei sic. Mbuo mangc mienh zoux sic, mbuo hiuv duqv naaiv dauh mienh nyei eix leiz deix nyei baav. Nyungc baav maiv zuqc gorngv, mbuo mangc duqv cuotv nyei. Hnangv naaic, mbuo mouz laanh mienh, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix. Yie oix nyei hnangv haaix, yie ziouc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Yie funx daaih naaiv nyungc se longx nyei, kuv nyei nor, yie ziouc oix mbenc naaiv nyungc bun mienh aqv. Maaih deix hnangv mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh naaiv mingh haaix ndau yaac baac, ninh mbuo funx gorngv, o, se benx longx haic nyei lai-hnaangx zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor, da'faanh maaih kaeqv daaih fai maaih a'nziaauc doic daaih, mbuo mbenc nyanc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc maaih orv mbenc bun ninh mbuo nyanc. Mbenc orv benx longx haic nyei lai. Hnangv naaic nor, mv maaih mv baac mbuo longc qaqv nyei lorz, oix zuqc lorz haaix nyungc lai dongh kuv jiex. Yietc gau mbuo ganh yiem biauv zungv lorz mv duqv daaih nyanc, zungv mv maaih daaih nyanc, mv baac mbuo oix zuqc lorz daaih doic kaeqv, weic zuqc mbuo funx gorngv naaiv se longx nyei jauv. Mbuo mbenc daaih, maaih deix kaeqv mienh ninh mbuo zungv qiemx zuqc nyanc lai-maeng, ninh mbuo oix nyanc lai-maeng, mv baac mbuo mv jangx taux lai-maeng, mbuo funx lai-maeng se benx lai-zaanc, benx mv kuv nyei lai, benx nyeiv nyei, mv benx daaih doic kaeqv. Mbuo qaqv mingh lorz dongh waav jaaix nyei benx orv la'haaix, mv zeiz lai-maeng wuov. Mbuo m'sieqv dorn nzunc baav zeiz nyei saah, mbuo lorz nyei ziangh hoc hnangv nor, da'faanh mbuo yiem biauv maaih hmuangv doic mbuo hiuv nyei. Mbuo oix hopv gaam, da'faanh da'baav mienh mbuo oix hopv gaam nyei ga'naaiv, mbuo ziouc hnamv gorngv oix zuqc lorz gaam nyei bun mienh hopv. Fai maaih deix mbuo haiz hopv zaah kuv, mbuo oix peux zaah bun mienh hopv. Maaih deix hopv ninh mbuo nyei haaix nyungc yaac baac, mbuo hnamv daaih kuv aqv, mbuo ziouc oix lorz daaih bun mienh. Mv baac nziex mienh caux mbuo oix zungv nziex mv fih hnangv, mv baac mbuo maiv naaic. Mbuo funx daaih longx nyei mbuo ziouc zoux wuov nyungc bun mienh. Weic mbuo oix biux mengh gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo taaih mienh, mbuo a'hneiv mienh nor, mbuo zoux hnangv naaiv zoux cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo oix zoux duqv horpc nor, mbuo oix zuqc haaix jangx doix zuqc mienh oix nyei wuov nyungc waac. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh mienh daaih se gorngv benx a'nziaauc doic, mbuo hiuv nyei gorngv ninh oix nyanc fanh ziu, yie lorz fanh ziu bun ninh nyanc. Naaiv se benx wuov ninh haiz mbuo za'gengh zien nyei hnamv haic ninh naaiv, za'gengh zoux duqv horpc haic ninh nyei hnyouv, lai-hnaangx horpc nzuih haic wuov nyungc waac. Mv baac mbuo mienh maiv doic naaic gorngv meih oix nyanc haaix nyungc fai maiv oix nyanc haaix nyungc, zeiz nyei saah, mbuo mv bung mienh mbuo maiv nangc naaic. Mv baac se gorngv hnangv benx Janx fai benx nduov mbuo ndortv guotv nyei wuov bung Janx naaiv, ninh mbuo haih baengh zaqc nyei naaic, meih oix nyanc haaix nyungc nyei fai, haaix nyungc meih oix, haaix nyungc meih mv oix. Se gorngv meih oix haaix nyungc, yie mbuo mbenc haaix nyungc zipv meih. Hnangv naaic nor mbuo mienh maiv gaamv naaic nor, mbuo nzengc-nzengc hnamv daaih haaix nyungc yaauc mbuo mbenc wuov nyungc bun mienh. Mv baac jiex daaih wuov nzunc mbuo jiex daaih ba'hnoi yie gorngv jiex nyei, mbuo mienh se mv fih hnangv. Yie funx jienv naaiv nyungc kuv jiex, yie oix meih caux yie nyanc naaiv nyungc, mv baac ninh seix liuz ninh maiv oix nyanc. Maaih deix ninh siouc mv duqv nzueiz haic, maaih deix ninh haiz mbiaatc haic, maaih deix ninh haiz nyanc liuz gaam haic, ninh maiv oix. Mv baac mbuo oix, mbuo ziouc qaqv lorz wuov nyungc bun ninh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix. Hnangv naaic nor mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo hnamv daaih zoux daaih bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mbuo a'hneiv ninh mbuo nyei, oix zuqc samx, oix zuqc naaic mangc gaax ninh oix nyei se haaix nyungc. Liuz mbuo zoux ei naaic nor za'gengh horpc, yaac za'gengh doix dongh ninh mbuo hnamv ninh mbuo oix nyei jauv. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei muoz-doic, gorx-doic, muoz-doic, camv nyei, mv baac gorqv-mienh oix nyei yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc lorz taux buatc dongh waac ninh mbuo oix nyei haaix nyungc jauv. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se oix zuqc bun horpc hnyouv, oix zuqc zoux bun mbuo nyei muoz-doic duqv longx, zoux bun mbuo nyei gorx-youz duqv longx, mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx. Naaiv se weic ceix ninh mbuo hlo yaac henv jiex daaih wuov nyungc oc. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Tov bun mienh taaih meih Ziouv, Ziouv nyei cing-nzengc nyei mbuox. Tov meih zoux Ziouv gunv mienh, gunv mienh nyei hnoi nyie taux, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv tin-dorngh cuotv daaih. Nyungc-nyungc yaac ei meih eix, yie mbuo qiemx zuqc nyei. Tov meih Ziouv ganh ceix bun, bun yie maaih gauh nyanc, dongh ih hnoi nyanc nyei hnangv. Meih dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac tengx yie mbuo hingh leiz ndutv hiuang orqv wuov dauh. Tov guangc yie mbuo nyei zuiz, weic zuqc Ziouv maaih hungh lingc, maaih qaqv maaih njang-laangc mingh, maanc gouv maanc doix. Aamen. Yesu njaaux mbuo daux gaux, daux gaux caux Ziouv jiu tong, borngz waac caux Ziouv Yesu. Ninh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih. Yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov meih Ziouv ganh ceix bun, bun yie maaih gauh nyanc, dongh ih hnoi nyanc nyei hnangv. Meih dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac tengx yie mbuo hingh leiz ndutv hiuang orqv wuov dauh. Tov guangc yie mbuo nyei zuiz, weic zuqc Ziouv maaih hungh lingc, maaih qaqv maaih njang-laangc mingh, maanc gouv maanc doix. Aamen. Yesu njaaux mbuo daux gaux, daux gaux caux Ziouv jiu tong, gorngv waac caux Ziouv Yesu. Ninh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo maaih nzoih. Gorngv Maaih doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux gorqv-mienh nyei eix mv fih hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou daaih mbuox mbuo, hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mv dungx weic yie oix nyei jauv zoux bun meih mv buangv hnyouv. Mv dungx oix zoux ei mbuo nyei hnyouv zoux bun mienh mv baengh orn, zoux bun mienh mv njien-youh. Ging-Sou gorngv zoux haaix nyungc yaac duqv nyei da'faanh zoux liuz ceix duqv zuqc mienh, zoux liuz bun mbuo baengh orn nyei, horh norh nyei, dongh fim dongh eix nyei gunv zoux. Mv baac haaix nyungc yaac baac da'faanh zoux liuz caeqv mienh, caeqv muoz-doic, caeqv pong youz doic, caeqv hmuangv doic, naaiv nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux. Oix nyanc haaix nyungc nyanc duqv nyei, da'faanh wuov nyungc mv zeiz nyanc liuz zoux bun mienh daanh Tin-Hungh mbuo gunv nyanc. Zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz zoux liuz bun mienh daanh Ziouv, liuz bun mienh mangc piex mangc daaih Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo mienh mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei sin-hlen mienh oix haaix nyungc. Da'baav mienh oix bun mbuo piun ninh mbuo. Mbuo piun ninh mbuo nziex nzunc baav mbuo haih qam ninh mbuo fai haih zom ninh mbuo, haih hlorpv ninh mbuo, weic zoux bun ninh mbuo a'hneiv, caux ninh mbuo mbaix buoz fai caux ninh mbuo jiuv a'nziaauc. Maaih deix mbuo haaix jangx oix mienh kuatv deix muoqv deix ninh mbuo wuov. Mv nyungc mienh naaiv da'faanh mienh mv kuatv ninh mbuo, mv muoqv ninh mbuo, ninh mbuo haiz dauh mienh mv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo haiz jangx benx ndau wuov maiv lamh longc nyei mienh. Fu'jueiv naaic hnangv nor, mbuo domh mienh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc nyei mbuo buangh doic fai mbuo leih doic, mbuo haih qam dangh ninh mbuo fai zoux bun ninh mbuo hnyouv kuh yiem oc. Mv baac mbuo hiuv nyei fai nzunc baav mbuo mienh maiv oix hnangv naaiv zoux. Mv baac gengh zien hnangv naaiv zoux nor, ninh gorngv gauh jaaix jiex jiem nyaanh maaiz duqv daaih nyei ga'naaiv, se mbuo mienh caux mienh se gauh jaaix jiex. Hnangv naaic nor nzunc baav ninh mbuo qiemx zuqc mbuo muoqv ninh mbuo, piun ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo oix zanc-zanc da'fiau meih, zanc-zanc naaic daaih yiem ndau meih sin-hlen mv mingh haaix ndau, nzengc mv nzengc yiem ndau hnangv. Dongh naaiv nyungc fu'jueiv naaiv oix mbuo zanc-zanc qam deix ninh mbuo, piun deix ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo haiz ninh mbuo naaic jaaix nyei, zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo hnamv ninh mbuo nyei wuov nyungc, wuov nyungc fu'jueiv se qiemx zuqc hnangv nor. Nzunc baav mbuo buangh doic nyei ziangh hoc mbuo qam dangh fai ndau wuov fu'jueiv mingh horqc dorngh nzuonx daaih, qam dangh ninh mbuo, hlorpv dangh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc oc. Hoc nor nziex mbuo mv haih hlorpv, mv baac se qam dangh, piun dangh ninh mbuo fai muoqv dangh ninh mbuo nyei m'nqorngv. Nzunc baav se haaix jangx ndau wuov ninh mbuo buoz njormh nyei ziangh hoc mbuo tengx ninh mbuo homc suangx, mbuo qam dangh ninh mbuo, mbaix dangh ninh mbuo nyei gu'kuotv fai diqc daanx fai nanv dangh ninh mbuo nyei buoz. Mv nyungc fu'jueiv dongh ninh mbuo qiemx zuqc mienh qam ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo gengh oix haic oc. Naaiv se gorngv mbuo laengz zoux, maaih deix mbuo se benx ndau wuov maiv oix zoux nyei mienh. Mbuo za'gengh haiz maiv oix zoux, mv oix taux fatv, mv oix muoqv, mv oix kuatv, mv oix taux hlen. Mv baac se gorngv fu'jueiv qiemx zuqc liuz meih maiv zoux nor, fu'jueiv za'naaic haiz meih maiv hnamv ninh mi'aqv. Liuz ninh hnamv daaih meih maiv hnamv, ninh laaic gorngv naaic domh mienh mv hnamv ninh, weic zuqc ninh qiemx zuqc mienh zanc-zanc mingh piun ninh oc. Dongh naaiv nyungc fu'jueiv za'gengh qiemx nyei. Gorngv mingh piun dangh ninh m'nqorngv fai, liuz maaih deix nor mbuo maiv horpc dangh fai, daaih naaiv mangc dangh, mbuo caux ninh mbuo nziaauc, ninh mbuo za'gengh a'hneiv nyei oc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei hnyouv qaqv se yiem norm dorngx daaih liuz zoux bun ninh mbuo haih henv liuz nqa'haav hingv ninh mbuo zanc-zanc hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh mbuo fai hmuangv doic, ninh mbuo nyei juangc biauv nyei mienh yietc zungv hnamv ninh nyei, zoux bun ninh nyei hnyouv maaih wuonv nyei wuov diuc nyei ndoqv. Mbuo mienh maiv haih beiv hnangv gorngv naaiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix nor, gorngv taux dongh deix jauv yaac se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo zuqc hiuv gorngv ninh nyei eix se dongh haaix nyungc. Mv zeiz gorngv ninh nyei eix oix hnangv nor, mv baac mbuo mv hnangv nor, mbuo oix bun ninh ei mbuo dongh wuov mbuo hnamv daaih yaauc nyei wuov hnangv nor, naaiv zorqv ninh wuotv daaih taux ziouc jienv mbuo, ninh wuotv daaih ziouc mv baac ninh nyei hnyouv maiv njien-youh, weic zuqc ninh zuqc aapv daaih. Hnangv naaic nor ninh haiz mbuo se maiv a'hneiv ninh, mbuo se daaih hnangv nor zoux. Liuz nor maaih deix mienh, ndau wuov fu'jueiv fai ninh mbuo qiemx zuqc domh mienh caux ninh mbuo gorngv waac longx nyei. Mv zuqc piun, mv zuqc qam, mv zuqc muoqv, mv baac da'faanh caux ninh mbuo gorngv waac longx, ninh mbuo ziouc a'hneiv mi'aqv. Hnangv naaic nor ziex nzunc mbuo domh mienh gorngv waac ziangh hoc mbuo caux ga'hlen nyei mienh mbuo haih caux ninh mbuo gorngv waac longx nyei, mv baac caux mbuo ganh nyei mienh aeqv, mbuo haiz gorngv waac suonc deix yaac haiz nyeiv, yaac haiz mv oix gorngv nor, mbuo gorngv waac mbuo gorngv ngaengc dien, gorngv waac beqc beqv nor, gorngv waac juotc juotc nor. Mv baac gengh zien maaih deix mienh ninh mbuo qiemx zuqc mbuo gorngv waac longx nyei, zoux bun ninh mbuo haiz hnyouv kuh yiem, zoux bun ninh mbuo oix muangx deix waac, liuz zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaiv mbuo hnamv ninh mbuo, taaih ninh mbuo nyei wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc za'gengh samx oc, za'gengh mangc. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo oix mienh hiuv duqv mbuo nyei jauv, mv baac mbuo maiv nangc oix hiuv mienh nyei jauv. Liuz zoux bun mbuo maaih haaix jangx Jiu tong doic nyei jauv naaic mbu'ndongx maaih laatc fai maaih yietc paeng njongc nqaeqv jienv nqenx jienv diqv dien. Se gorngv mbuo mangc daaih, mbuo mv ei ninh, ninh mv ei mbuo, mv laanh mienh mbuo ziouc oix zuqc simv aqv. Maaih deix mienh se hnangv nor. Mv baac Ziouv puix mbuo naaic, mbuo hiuv duqv nyei fai ninh ndongc haaix puix ndongc haaix nyei longc noic. Mv dauh mienh hnangv nor, ninh daaih hnangv nor hnamv. Wuov dauh mienh hnangv wuov nor, ninh daaih hnangv wuov nor hnamv. Ninh mv dauh daaih gorngv meih oix zuqc hnangv dauh, mv dauh zuqc hnangv wuov dauh. Hnangv naaiv Ging-Sou se daaih heuc mbuo maiv dungx beiv jaax, maiv dungx beiv doic. Se gorngv meih beiv, meih dorh mienh daaih beiv mangc mangc douc nor, zoux bun mbuo maaih ndau wuov daanh mienh nyei jauv, ki mienh nyei jauv, guaix mienh nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo horh norh nyei, horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem. Mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo yaac maaih camv dauh mienh juangc jienv yietc norm jiu-baang. Hnangv naaic nor mbuo nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo mingh lorz mienh nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv dauh mienh nyei eix se hnangv haaix nor. Liuz mbuo mingh oix gorngv taux Ziouv nyei jauv-louc bun mienh muangx, mv baac mbuo oix zuqc hiuv gorngv dauh mienh se benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo hnangv deix nor gorngv, ninh cingx daaih oix muangx. Ging-Sou se daaih njaaux mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic mienh, mangc mienh gauh longc jienv, funx mienh gauh longx ganh, mv dungx zoux weic mbuo ganh, douc mbuo ganh duqv longx. Oix zuqc zoux daaih ceix mienh, zoux daaih weic bun mienh duqv longx, zoux daaih bun mienh camv yietc zungv juangc jienv baengh orn nyei yiem. Liuz nor dongh mv deix jauv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo muonc nyei oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo mv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, nzunc baav mbuo haih samx duqv cuotv zeiz nyei saah. Mbuo nyei doic haaix dauh ninh oix haaix nyungc, mv oix haaix nyungc, haaix nyungc jauv ninh maiv eix, wuov nyungc jauv mbuo maiv zoux. Liuz nor mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mv dungx kungx hnamv gorngv yie daaih hnangv nor, meih oix zuqc ei. Se gorngv meih maiv ei, meih maiv hnangv naaiv zoux, meih mv dungx daaih gorngv aqv, meih mv dungx daaih fatv, meih mingh go deix. Se gorngv hnangv nor nor mbuo naanh caux doic nyei, weic zuqc Ging-Sou mv bun mbuo caeqv nqoi doic yiem zeiz saah, oix zuqc juangc jienv yiem. Hnangv naaic nor, gorqv-mienh nyei eix hnangv haaix mbuo samx cuotv, mbuo mangc, mbuo naaic liuz mbuo hiuv, mbuo ei jienv zoux. Se gorngv yie ei meih, meih ei yie nor, mbuo ziouc haih juangc jienv yiem. Eix lengc jeiv nyei mbuo nyei hmuangv doic, se gorngv mbuo maaih jaa nyei mienh mbuo hiuv nyei, mbuo zoux lai-hnaangx yaac mv zeiz ei mbuo ganh nyei nzuih zeiz nyei saah. Mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac, zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo mv zeiz ei mbuo ganh oix nyei jauv, mbuo oix zuqc ei mienh oix nyei jauv. Se gorngv gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei eix nor, mbuo ziouc mv haih yiem mv njiec. Se gorngv maaih jaa nyei mienh nor se mv zuqc mingh ei haaix dauh, mv zuqc wuonv, mv zuqc muangx haaix dauh camv. Ninh oix hnangv haaix zoux yaac duqv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh ninh nyei eix aengx ganh nyungc. Mv baac se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo hiuv nyei, ziex nyungc dongh waac mbuo oix mienh maiv oix, mbuo oix zuqc wuonv mbuo ganh njiec daaih, zatv jienv mbuo ganh njiec daaih nor, mbuo ziouc douc mienh, mbuo guenx mi'aqv. Liuz cingx daaih haih bun mbuo juangc jienv biauv yiem duqv, juangc jienv hnaangx nyanc duqv. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo a'duqv caux mienh nyei za'gengh caux mv njiec. Ging-Sou se daaih heuc mbuo laanh oix zuqc zatv mbuo nyei hnyouv njiec daaih, liuz funx mienh gauh longx mbuo ganh. Naaiv se weic bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mv bun mbuo nzaeng hingh, nzaeng ngaengc fai nzaeng hlo, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo nyei jiu-baang doic, zoux bun mbuo nyei 朋友 doic haih maaih jauv maaih waac zoux bun mbuo ziang naaic. Haaix jangx mv maaih dorngx jiu zuoqc liuz zoux bun mbuo gunv zoux gunv lengc, gunv zoux gunv nyiemz liuz, dieh hnoi mbuo lauh mingh lauh daaih mbuo ziang waac maiv oix caux doic mi'aqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor, tov Ziouv ganh tengx bun meih mbuo haih samx duqv cuotv. Mv zuqc samx haaix ndau gouv saaux mbuo ganh nyei hmuangv doic ndaangc, mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei fu'jueiv oix nyei se haaix nyungc. Se gorngv mbuo manc-manc bieqc mingh taux dongh ninh oix nyei dorngx liuz, mbuo manc-manc baeng ninh daaih duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo wuotv ninh daaih nor, nauv nyei oc, ninh mv haih ngau, ninh nauv mi'aqv. Hnangv nor tov Ziouv ganh tiuv qaqv bun meih mbuo oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buang jiex oc. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom mueiz zuqc cuotv, zuqc jomc jauv maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv yiem, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv huaax. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ciouv, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc laaic duqv maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienh maiv bieqc maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang-zeih daaih. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh buonc hnyouv zuqc mienh zoux doz. Jiem ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix zuov daaih nyei sic, maaih haaix nqaeqv, maaih haaix dangh, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.